East Behalabari Bonsiram kamio thangpai khlaijaknai lama wngkha kirima singsa. O lama belai kheno hamliya, lama kuakjak. O koktwmano manwi tini May talni 7 salmari sangrong salo thangwi naikha 9 Halahali Asrambari constituency ni MDC kwtal Prasmit Debbarma. Nugwi kha lama hamya kirima singsa ha kuakjak. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi MDC Prasmit Debbarma sakha, lama hamyani koktwma manwi bo tini sok paikha, nukphaikha lama hamya wngjak. O lamano swnamnani bagwi BDO khobwi SDM ni habanogo thangwi kok salainai lama kwtal swnamnani bagwi. Tabuk o lamano thangpai khlai drop phano swnamwi rwnani bagwi yapri romjak hwnwi sakha MDC Prasmit Debbarma. Phainai salo o lamano kwrak khlai swnamjaknai tei lukurok thangpai khlai manna twi khe tabuk chuk drop khlaiwi lama swnamwi rwjaknai hwnwi sakha 9 Halahali Asrambari constituency ni MDC Prasmit Debbarma. O salo lama naitwi amchaini lukurok bai bo malaiwi koklam salai kha. Amchaini lukurokno kok rikha, o lama thangpai khlai drop phano tabuk swnamwi rwjaknai hwnwi. O salo lamarokno berai naitwi amchaio tongnai tongkosong lukurokni kaham hamya kokrokno bo khwnawi kha 9 Halahali Asrambari constituency ni MDC Prasmit Debbarma. Tini Purbo Behela Bongsiram kami, mo kami tabuk ani ukologo ani muyang kami namsaini lukurok bwsajak tongo. Tabuk je lama baijak, thanai watwi phaiwi, bongni o je lama tongmani pura baisugwi thangkha. Yango bongni prai amdo haino 20-25 family tongo. Cherok phung hai kheno school lasui porinai tongo. Je mo lamano dati dati khlaina bagwi ang thaisingo specially BDO bai bo kok salaikha. Ang hwnkhe mo lamano twi ang DM bo thangnai, DM o thangwi kok sanai. Hwnkhe abono koyek din BDO bai mono kok saka ba panchayat ni hoite mono kok saka. Koyek din je laisunani mandrop khainani bagwi BDO kosika je khlai rwani hwnwi. Aboni pore hwnkhe permanently ekdom bongmo lama tei bayajat tamo khlai lai man. Chwng abo engineer bai aswk laiwi BDO office o thangwi, SDM o thangwi naiwi tamo ekdom permanent solution tong bongmo lamani chwng abo khlainai. Tabuk apatoto koyek din cholidrop kamcheng sini sikang bo cholinani bagwi bongni lamano chwng bebostha khlai ri tongo. Hwnkhe belai to kharimo sijangno, karon hwnkhe mo lama watwi ba hwnkhe pura twi go hai khe wng tongo, laisimiya. Borok si kuluknai omo hai obostha, twi emon khe phai tongo. Hwnkhe kha konni kok kwrwi ang saka borokno, ato thaisingo kok saka. Hwnkhe tabuk khwna bo sonin bisingo, abo toto laisui choli mandrop, amo hai khe bebostha khlai rinai. Aboni pore hwnkhe permanently solution tamo khlai man, abo khlai rinai bongno chwng. Kaham khe, hwnkhe bongno aboni saka ang kunu ta uanadi, ang to tongo. Karon jesphuru ang vote bachao, ang chini ani amchaini jotto lukurokni suk dukho, lama wngthun, twi wngthun, current wngthun, jotto kisu nainani hinwi gosijak. O gosimani yak kok rimani twino tini bongni amchai phai bachai phaikha, bongni lamani phainai phaikha. Lamani bisingtwi mono saka ang jesa khe phano khlai rinai, kintu 1-2 din jora le nangnai. Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা।